Сайын аайы ыраахтан-чугастан кырылас кумахтаах сөтүөлүүр сиринэн Амма эбэ ыраас уутунан угуйар дьаам сирэ биллэ сэргэхсийэр. Былырыыҥҥыттан манна Баһылай Атласов баараҕай толкуйун олоххо киллэрэр буоллаҕына, аны бу сайын кэргэннии Кулачиковтар Өксөкүлээх Өлөксөй скверин тутууга ылыстылар. Өйгө оонньообут баҕа санаа бастыҥ оҥоһуктарга кубулуйан, кытыл аа-дьуо киэркэйэн иһэриттэн чычымахтар кэмэ суох үөрэллэр. Нэһилиэк салалтата тыл көтөҕөрүн кытта Луиза Савична ылсыбытын ыпсаран барбыт. Толкуй тута кумааҕыга түһэн, Вячеслав Иванович эскииһин оҥорбут. Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруналыыстарын сойууһа бу үйэлээх бырайыагы өйөөн, Россия президенин граныгар кыттыбыттар. Бастакы түһүмэххэ бэрт кыранан хотторбуттара өссө тэбиэһирдэн, айар бөлөх көннөрүүлэри киллэрэн, иккис түһүмэххэ дьэ кыайбыттар. Үбүн хаччытын ол биһи тэрилтэбит нөҥүө кэлэр. Инньэ гынан отчуота даҕаны элбэх, үлэтэ элбэх, ону ити координатордаахпыт, халайааччыбыт Луиза Савишна, онтон координатор Тамарико Дьячковская, уонна мин. Биирдэ санаан көрдөххө, Манна улуус даҕаны, нэһилиэк даҕаны үбэ-харчыта барбат. Бу 1 992 тыһыынча бэлэх. Оннук была Россия президентскэй гранттарыттан кэлбит үп-харчы была олох бу Чычымахха, нэһилиэккэ, улууска олох бэлэх. Өксөкүлээх скверигэр кырасыабай кыыс уонна өрүс бэлэхтэрэ айымньыларыгар скульптурнай оҥоһуктар олук уурдулар. Аны ойуун түүлэ, кэччэгэй баай сайын кэлиитэ, байанай алгыһа, сүүһүн туолбут эмээхсин ырыата онтон да атын Өксөкүлээх айымньылара оҥоһук буолан бу кытылга кэккэлиэхтэрэ. Сорунар туохпут скульптурабыт арка киири кииригэ ону буоллаана аал лук маска маарыннатан бараммыт дьэ арыйатын соҕус гыныахтаахпыт тугар хаамай үөһэтигэр чыпчаалыгар өксөкү олоруохтаах ол онно өксөкүбүт почти оҥоһуллан бүтэн эрэр Сквер барыта 11 скульптуранан киэркэйиэҕэ, быйыл биэс айыллыаҕа. Дьэ уонна эһиил үлэ түмүгүн бары кэрэхсии көрүөхпүт. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.